Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, вӀашагӀкхетар беркате хилда вай. Пандар гӀалгӀай къаман культуре боккха лоархӀам болаш, белгала моттиг дӀалоацаш ба. Из Ӏац духхьал мукъам инструмент хинна. Ширача замангара бӀаьшерашта хозал лораеш, гӀалгӀай къаман са, уйла, безам, сийле, гӀайгӀа, дегагӀоз шеддар лорадеш хьаденад пандарца. Цун дегача мерзаш хоза ду къаман моллагӀа цӀай. ХьоалчагӀашка е кхыйолча культурни мероприятешка наьха геттара самукъадоал пандар локхаш хезача. Тховсара еррига эфир оаха хетаяьй гӀалгӀай къаман халкъа артист йола Бекнаьна Хаде кхолламанаькъа. Иштта фат тохаш цунна гӀо деш хургва Абаьднаькъан Умалат. Марша доагӀалда шо, хьаьша. Маршал да. Хьалха дола хаттар да са. Пандарца къаьстта тарлуш йола инструмент малагӀа я? Цунца цхьана лакха йиш йолаш. Укхунца, пандарца цхьана лакха дочек пандар бий, валий цох. Е Ӏатхьокх пандар ма бий вайна, хӀанз вайцига берашта Ӏомабеш ва, Зубайр ма вий вайцига Ӏомабеш. Ӏатхьокх пандар, дочек пандар, тӀаккха фат хӀета-вета пандарца вӀалла мишта хул а хац сона, цӀазагӀа цхьацца йола моттигаш хул иштта хьоалчагӀа. Пандар лакха йоагӀаргьярий хьо аьле, телефон тохаш, чӀоагӀа чам бар тхона хьо еха аьле. ТӀаккха хӀанз хьоалчагӀашка цига халхара юкъе пандар мел чӀоагӀа эшаш ба аьнна хет? ЧӀоагӀа эшаш бий аьнна из тахан оалалургдац сона, сога хаьттача-м аз эшаш ба аргда. Но цхьацца бола наха цхьаболчар локхаш, локхийташ, цхьаболчар ца локхийташ хул. Хадижа, хӀанз цхьа хоза мукъам баккха вайна. ХӀанз оаха дӀааргда мукъам массанена цӀихеза дола вай боккхийча наха халхара мукъам. ХьалхагӀа вай дай дукха халхабийна илли да из, дешаш-м хезадац сона, но мукъам ба из, халхара мукъам. Цхьацца йола моттигаш хул, хоза кечбенна, хоза лакха элтаркийнаш тӀатохкаш боккхий нах, хозал болабоаккхаш боккхий нах. ДӀалакхал вайна из пандар кӀезига, иштта пандар оаз яккхал, мукъам бахийтал вайна, аьле оалаш, цӀаза даже иштта хӀанз царна хьалхашка Ӏохайна, пандар лакха муха хеташ, гӀулакх со тӀаккха Умалатас хӀанз фу де деза аьлча, ай, фу дергда вай, акхар яхар ца деш дад ма дий вай, аьле, кӀезига дӀахо да аьле, Ӏохайше, иштта пандар фат лу-кх оаха. Лакхача хоза хет-кх сона, хьоалчагӀа пандар локхаш, фаттохаш, халха боалаш, вай дай Ӏаьдалах сиха долаш хӀанзарчар чӀоагӀа уж сиха халхараш, уж дӀа а даьха, вай дайша леладаьча беса вай халхар хьаметтадоаладаре чӀоагӀа дика хетар сона. ТӀаккха, Хадижа, хьа дега геттара хьамсара долаш цӀаккха илли дий пандарца хоза дӀаоалаш? Дукха да са хоза иллеш. МалагӀдар къоастадар Ӏа? Къоастаде-м цхьаккха йиш яц мара. Шун цӀагӀа е гаргарча наха юкъе пандарца е моллагӀа кхыча инструменташца болх беш саг хиннавий? Са гаргарча наха са цӀагӀа яхьа мара, са иштта хӀанз чӀоагӀа наха цӀагӀа пандар локхаш иштта-м саг хиннавац, но кӀезига цӀагӀа иштта пандар озабеш, цу пандара чам болаш, даь-йиша хиннай са, и кӀезига наьна-йиша хиннай иштта. Кхо-диъ илли морг, мукъам морг чам болаш, даь-йишийга бар са пандар хьалхара, Казань яхаш ма дарий уж пандараш. Цунга латташ дагабоагӀа сона из бордовый болаш пандар. Иштта моттиг хиннай, иштта дӀа цхьаннахьа дӀа-хьа болхаш пандар локхаш-м хиннабац. Шоай цӀен юкъе лийкхаб цар? ХӀаа. ТӀаккха уж, да, цар цӀен юкъе локхаш, хоза хеташ, Йовлой Рая тхона гаьна йоацача яхар, йоацаш яхар. ТӀаккха тхо даьхача доме кхы йиӀигаш яр тхоца, Залинаи Мадинаи, лоалахой йиӀигаш. Уж пандар лакха ухар, хӀаьта тӀаккха Икажнаькъан Марина гаьна яхацар тхона, вӀашка юхе дахар тхо Наьсаре, Назране. Иштта пандар локхаш сайран цар хьахезача чӀоагӀа чам бар, тӀаккха са нана хоза хетар шийна ладувгӀаш, иштта ший пхьегӀа йолаш йоалаш, яа хӀамаш йоалаш, цхьацца иллеш доахар цо уж, иллеш хӀанз а тӀехьа керта чукхесса со даже. Иштта дӀадалар тхо пандар Ӏомабе аьнна, нанас со а, йоккха йиша а. Цо-м дукха Ӏомабеннацар, аз Ӏомабир. Хадижа, аз зийначох, пандар чу хьоашалгӀа ваха е хьоалчагӀашка иштта нийсвелча, пандар лакхийт сога или даккхийт сога аьнна оалаш хул. ТӀаккха иштта нийслой хьа пандар лакха безам боацаш, чам боацаш, е юхавала йиш йоацаш, иштта моттигаш? Из мо моттиг хул, хьоалчагӀа вахача, гаргарча наьха цига хьоалчагӀа дӀа-хьа дикан дӀа-хьа ма воде хьо. ТӀаккха пандар цхьаболчар лакха оал, тӀаккха цхьацца йола моттиг хул геттара кхоачара, бехке нах хьона юхе болаш, царна хьалхашка Ӏо а хайна, ура латташ локхаш, сцена тӀа локхаш мо атта мичад, иштта наха юкъе локхаш бола пандар. Цудухьа иштта цу мо моттиге бехкеча наха юкъе Ӏо а хайна пандар локхаш кӀезига цхьа иштта хул из, лакха вӀаштӀехьа доацаш. ТӀаккха ца лакхача, хӀа, сен езало яр, дӀалокх из пандар ма бий из, аьле, иштта оалаш хул, эгӀазболхаш хул нах. Ну, цхьаболчар кхетаду, цхьаболчар кхетадац. Из мо моттигаш нийслу мара. Вай телехьежархой саготденна бахаргба мукъамга ладувгӀа безам болаш. ЛадувгӀа вай цхьа мукъамга. Мара хӀанз оаха дӀалохаргья «ЖӀайрахой» халхара мукъам. Пандар локхаш вай даьшцара бувзам хоалу хьона, Хадижа? Даьшцара бувзам яха, хетаргахьа, из хьалха хинна ханаш хургья-кх уж Ӏайилча мара. Мишта да хой хьона, хӀанз из цхьацца бола мукъамаш со лакхе йолаелча, хӀанз са нанас просто багах иштта цхьацца мукъамаш локхар дӀаоалар цо, аз тхьовра ма аллара, ший пхьегӀа йолаш, яа хӀама еш, чӀапел деш йоалаш иштта, мысли вслух оалий цо, иштта цхьацца мукъам оалаш йоалаш хулар, хӀаьта илли алар ху, пандар чу хиннаяц хьона из. Уж иллеш, хьалха наха лекхаш хинна мукъамаш иллеш хургда аьнна хет сона уж, да аьнна даже. ТӀаккха вай хьоашалгӀа наьна Мадина я Инаркиева. Из арахьа ма йий, из яхаш, цунца дӀай-хьай телефон тох оаха. Цо чӀоагӀа дукха болх ба цо цу арахьа беш латтар. Именно из кӀоарга цу вай даьша лийкха мукъамаш, халхара иллеш, ладувгӀа иллеш, ашараш, назамаш, бегаший иллеш дукха ма хиннадий вайна хьалха. ЙоӀ, зӀамсаг шоайла дог доахаш хилча, хӀанз мо телефон дӀай-хьай техе, сообщени язъеш мича хиннай, телефон хиннаяц. ТӀаккха йоӀа зӀамсага оалаш хиннад илли, зӀамсага йоӀа оалаш хиннад илли, бегаш беш мо, бегаший иллеш аьле, хӀанз из ацӀиг-бицӀиг илли хеза хургдий хац сона, Раяз лийкхар из, ну, хьалхара вай къаьнара илли да-кх из, со тховсара дӀайоагӀе йига воал, йоах йоӀо, са хилале лоам бихье яккха воал. АцӀиг-бицӀиг бицӀа цӀалг дувца воал, йоах. ЦӀий чу Ӏатта цӀог лаьца лела воал, йоах. ТӀаккха зӀамсаго юха жоп лу: хьано, йоах, хьо еча йига воал, йоах, хӀай йоӀ, йоах, хьано, йоах, хьо еча йига воал, даьна вир, йоах, Ӏа яхар бакъдале, хӀай йоӀ, хьона хетар хургдале, йоах. ТӀаккха йоӀа юха цун, цо хьааьнначоа цул чӀоагӀагӀа котъяла гӀерташ, уж бегаш дӀай-хьай беш, котваьннар, чӀоагӀагӀа аьннар, дош чӀоагӀагӀа аьннар, цу илли цани из дош чӀоагӀагӀа аьннар, эггара тӀехьагӀа аьннар, котвалаш хулаш, тӀаккха из йоӀ уже хӀаьта цу зӀамсага раьза хулаш, зӀамсаг йоӀа раьза волаш, из шоай безам, иштта цу бегашта иллешца, безамах даьха иллешца дӀай-хьай бувзаш, иштта хьагучабоалаш хиннаб-кх из гонахьарча наха, из цар фу чам ба, малагӀа чам ба цар сенца илли. Иштта хиннад вайна тӀаккха назамаш-м хӀаьта а дукханена хеза а ма хургья, дукха назамаш я хьалха лийкхараш, из деррига уж иллеш, из назамаш вай даьй ханашца бувзам болаш я аьнна хет сона. ТӀаккха хӀанз цу Мадинас дӀахьош бола чӀоагӀа дукха болх ба. ХӀанз Бекнаькъан халхараш аьнна, сахьте аз Дала аьннадале дӀалокхаргья из вайна мукъам, тӀаккха хӀанз дукха йоацаш, кхы дуккхача тайпашта, тайпаш хьалхагӀа лийкха цар халхара иллеш, ладувгӀа ашараш, ладувгӀа мукъамаш хиннад цар. ХӀанз уж кӀезиг-кӀезига кердадоахаш, дӀаяздеш царца болх беш я со. ТӀаккха цхьацца йола моттиг нийслу хьоалчагӀа дӀаяхача, цу тайпан мукъам нагахь бале, тӀаккха царга дӀааьле цу нахага, иштта локх аз из. Но деррига дукха яздаь дац, дӀадоладаь дац, но дуккхача тайпаша ший-ший халхара илли долаш, ладувгӀа мукъам болаш, иштта моттиг хиннай хьалха. Уж иллеш, уж мукъамаш чӀоагӀа хоза да, чӀоагӀа чам болаш да. Уж кердадоахаш царца болх беш да тхо, цу Мадинайна баркал ала лов сона. ХӀанз кепа тохаш книжкаш да цун цига чу арахьа. Ший цига кепа теха даьлча, вай цига хьалцӀадайтаргда аьнна цо дукха. Иштта моттиг я, Макка, чӀоагӀа бувзам болаш да аьнна хет сона, е вай фольклор, вай гӀалгӀай культура, илли алар, мукъам алар, чӀоагӀа лерхӀам бе безаш да, леладе дезаш да, дицдалийта йиш йоацаш да. ХӀана дера вай Ӏодуле, культура дӀайоале, мотт дӀабоале, тӀаккха къам, къам хургда. Хадижат, цхьа мукъам баьккхача фу дар хьогӀ вай? Сай тайпан хетаяь дола халхара илли мукъам, Бекнаькъан халхараш яха мукъам да аз. Дукха ха яьнна хьалхара вай дай боккхий болча дукха-дукха шиъаш-кхоъаш боккхий нах дӀабалалехь хинна, иззал дукха ха йолаш халхара илли да ер. ТӀехьарча хана пандара гӀулакх юхадалар фу бахьан хет? Хьога хаьттача, кӀезига хӀана лекх из хӀанз? Сона-м хац, дувцам дукха ма дувций, ма дарра-м дувца йиш яц яхачоа дийна, ма дарра дувца йоллой-м. Кегла бу ма цун тӀаккха, цхьацца болчар оал, ай, оал, из пандар лекхаш саг ираз доацаш хул, оал, эггара хьалха оалчо. ТӀаккха кулгаш кулгаш дале, бӀаргаш лергаш дале, цӀагӀара нах могаш-маьрша бале. Доккха ираз ма дий из. Из ираз хургда-кх из, наверное, именно из Ӏа пандар лакх аьнна, из доацаш а, из Ӏа ца лакхача долаш а, Дала хьайна дегӀа рузкъа, ираз, кхел вахар Даьлагара ма дий деррига, тӀаккха я из пандар лакх аьнна, ираз дов аьнна хетац сона сага. ГӀалгӀай къаман культура, цун керттера дакъа пандарца дувзаденна да аьнна хет сона. Хьона фу хет цох? Нийса долаш санна хет сона из, Макка, е пандар лакхараш дукхагӀа йиӀигаш хьайоагӀаре Ӏомаергья аз. Аз кхычар дукха бий вай культура цӀеношка, дукха инструменташ я вайна ийца хьаена вай мехка дас, вай паччахьас Махьмуд-Али Макшарипович Калиматовас указани енна, дукха инструменташ хьаеннай, пандараш, фатташ, дахча пандараш, дукха инструмент, дукха хӀама ма йий ийца, тӀаккха уж бераш хьадаьхка, цар Ӏомабеча, даьш-ноаноша хьабайтаре, вай пандарчий или алархоша фат етташ Ӏомабеш, ер Муса виций из зӀамсаг, Ӏомабеш дукха ба, тӀаккха Башир ва, дахча пандар, дачка пандар Ӏомабеш берашта, Мартазанов Муса волча Карабулакера школа я вайна искусств. Цига Ӏомабу, дукхагӀа цу даьш-ноаноша уж бераш, цар кӀезига хьалхадоахаш, из дӀабохийтаре бераш, бераш чам ба цар хьаэцаргдар аьнна хет сона. ХӀана, кхыча къаман нах дукха хьабех вай, пандар лакха бех, фат тоха бех, дачка пандар лакха бех, уж хӀана бех яхац аз. Цар лакхаш хоза ма хетий вайна, вайчар лакхача хӀана хетац вайна хоза? Нийса да-кх из. Иштта хет сона, Макка. Пандар Ӏомабе беза аьнна хет сона. Хадижа, хӀанз цхьан хозача мукъамца вай программа ерзийча бакъахьа хетар сона. Макка, хӀанз оаха дӀаадда, кегий нах гулбелча, шоай къаьстта кегий нах гулбелча, иштта халхабоалаш, иштта цу мо метте лийкха долаш дола илли мукъам. Кегий наьха халхар оал цох. ХӀанз оаха дӀаадда Йовлой Раяс яздаь халхара мукъам. Укхазача пандара оазаца ерзаю оаха тхай программа. Мехкахой, Ӏадика хийла шун.